Jojo, Kiega, Izana, Bombo, sohlala sikukhumbula kulongiwe lwakho. Amen. Ngibulise-ke nombutho wasenkini. Nanga ukulini umbutho wasenkini. Ngibulisa-ke nabakhozi
ke wonke lokho umuntu olezwi likaThixo yambulisa. Wo ixesha apha bekuthiwe ke ngo-1 funeke sibe siwugqibile lo msebenzi. Wo 10 to 12. Sizamngena ke kwinkonzo yezithethi. Xa sizamngena kule nkonzo yezithethi futhi umntu ufuneka athethe kule ndawo abekelwe yona uba makathethe kuyo, angayithethi enye. And andizumvumela umntu uzawuthi ube ndawusebenza ngamagama alapha kule nto. Sosoxolo mayibe nathi. Uba ubeke ndenza loo nto sakuba ngo-3 iphinde loo nto iziva lapha kum. Okanye ke umfundisi atye amathambo. Sosoxolo mayibe nathi. Ibhale ngolu hlobo ke. Umntu ke wonke umntu alonke baba bantu babhaliweyo apha. Isithethi sekhaya ngu-W Ngwayi. Isithethi sakulonina ngu-M Ngwayi. Isithethi sokukhula ngu-AZ Yiba. Iintanga zakhe awuzwakamayo kodwa uzawuthetha intanga enye kwintanga zakhe uzawuthumela zonke. Isithethi somsebenzi ngu-S Gqiba. Ibe yimibuzo ibe likomkhulu athi behleli ibe ngumongi S Gqiba. Ibe ngumfundisi ngu-S. Ibe ngumntu ozawubulela M. Ngolo hlobo ke ifutshane ndizawucela le nto mamashi ndizawucela le nto mamashi ingehli nenze nalo ngola hlobo bendisenza ngalo nenze ngola hlobo ingangelinge lihle tu yabona sibuku sesigabulile masigabhuke silele inkomo lizapha ndizawuthatha inkomo qhele ishiye inyama sithathe ifele uze sibhuku nothanda useqala kwam nenkomo oseqolo mayibe nathi ngoku sizawuqala ke ngoku sawungena kwinkonzo yesithethi qala ke ngoku siphakamise isithethi sekhaya u-W Ngwayi. Andibulise ukade kwezulu lenkonzo. Ndibulise nakomama balapha enkonzweni ukwaya lonke umuntu wonke olapha egama lenkosi yethu. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Ndizawuthi gaba andizutya thuba lininzi kakhulu alofana
kuba ke no nalo lwazana ngaye bawuzalwa ndindoda ukhulwa layiseko lomntana abanye abantu abaninzi abadazi uzosekhaya ungahamba ngaphandle kokushaya uzalwa kunye noyiseko lomntana umkhulwa wakhe kenakuyiseko lomntana into endiza kuyenza ke ngoba uzawutshila ngalo mntana okokuqala singamagoba namadolo silahlekele ukulahlekelwa ngulo mntana lilunga elikhulu kakhulu elingaphezulu laba kuma kunake lidlongodlongo yayindikwabalala abantu abaninzi nangokuba ngamuntu abekhathazekile apho kuthetha kwakho andithethi kamnandi hayi andikwazi umthengisola lapha hayi akafani nokeko ole nkosi malenaabaninikwada kuye kumke ibeneke lapha ngaphakathi enyanzelise ngoba ligwabalala inyanzelise andikwazi ukuthethela abantu ndisole umntana ilunga kakhulu umntana zange ke sibophe ngaye kwelikhaya zange ke ndibone umntanakhe ahamba ezifundeni nomama wakhe behambe esemncinci umntana babantwana baba esikuthini ezidala zabantu neenkukhu neehafu zange ke ndibone lo mntana lwasixoxa ngaye kwelikhaya tu andifuni ukuxoxa andazi ke kwelaa kapa kodwa naphaya andikhange ndibheke kuba ke nam noko ndingumntu welaa kapa andikhange ke uyeke ngokusedikumelaa so ngoba andikhange ndibe nalwelaa kapa ndingabi namsebenzi ke loo nto ukuthi ke ngokulahlekelwa kwethu ngomntana siyalila apha ekhaya kakhulu into endiza kuyithetha ke ngoku ndizawuthetha kwabantwana bakatata nabantwana bethu bam iintombi ezi nabatshali kaloku nomzikisi nomasakane masilibale ngalo mntana ahlale ezinhliziyweni nomfana ungenge apha ngoku ndiyamazi kulapha kuyinto apha ekunquma kuhle kakhulu inquma kakuhle ke ngokwam kayinquma ndibulise kumphathi ndibulise kubefundisi nabashumayeli ndibulise ikwayari noluntu luphela ayindimanga lo uzakuthetha lo mfana lapha ecani kwakhe cha susa nje uthuli esikomithini ngoba mncinci yena futhi ebesebenza nabuntu benithe wabongile ibingumuntu ebehlakaniphile ebelungile ebehlakaniphile lo mfana okwesibili futhi izaphelele nguye isithethi somuntu ndifuna uba ningathi nqa le nto uba kutheni le nto ingulo mfana umuntu sikhona okanye abantu abadala bekhona okanye umakazi wakhe lo mdala ekhona bekutheni ndibe ngumntana esingamazi nomazi lo mfana besebenza nowabongile wangabe emthatha behlala naye so wabongile behambele ke phaa khange athi ekubeni hambele kuye wathi abongile anakuthatha kuba ungangakuthi okanye ndingahlali nawe ngahlala kunye ndawo ngoba noThixo uthe xa mesele umthetho kuMoses wathi zinibamkele nabaphambukile ngoba nani into abaphambukile izona kaYuda ngizoma kule ndawo ngimela lo mfana zimamele yonke into izawuthethwa ngoyedwa Nkosi. Ndizibuyisele igama lami ngisakhe sonke Gqiva ngwasemthatha original kwilali eThwa Kunqwala but ndihlala eCape Town. uAbongile ndimazela i-founder organization ikamvelihle arts production. So uAbongile ndimazela kulo arts production besine movie esiyishutayo esa drama ethi Luyintoni Na Uthando, which is siye saqale sashoot istart sayo saya ku second one ke ngoku uVuthondaba, which is ufike pha kum Friday siyoshuta uVuthondaba olo esuka eCape Town ebheka kwindawo ekuthiwa kuseSaldan, indawo esecaleni kancinci apha eCape Town. So ufikile Friday saqalisa ushuta, sashuta Saturday, Sunday ugqiba kwethu ushuta I think iphalate ugqiba kwethu nje ushuta kuye kwafika omnye umntana intombazana caba naye ebefuna usijoyina apha kule organization yethu but ebeyothatha iphepha le contract. So ufike ndingekho ke ndisawubeka ii-cameras because back after shooting wabe sihamba naye ke emcela because behamba ngemoto baba bayothenga igwinya and then xa beligwinya kange balifumane bathenga isibindi. Ubuyile ke ayithibe phambi ngo-9 okanye ngo-10 ebusuku
ebuya esinika isibindi athi yena kanangxaki uzawutya esiyasiphaphande nyani ke athi esisibindi baphinde bahambe and then abuye phangongo 11:30 ngoku ke ngoku abuya asezothatha ifowuni yakhe necable abuye athathe le fowuni yakhe necable ndiqonda uba kuba bendihleli nabantu apha phakathi phandle ndimxelele efonini uyayazi abazali benu banazi nize kwinto yemuvi apha banazi uba mhlawumbi like nizawubona abantu enibaziyo and then nifune nje ukonwaba nabo so watsho kum wathi hayi ndizawuba rayithi bra ungabi nangxaki ndizawubuya and then ke ngoku ndithi kuye thatha isithixo usithixo lapha ngaphakathi and then esi thixo uhambe naso so that noba ubuye ngabani ixesha uzukwazi uba uzivulele athi no esi thixo andizusithixa ndihambe naso ndizawuthixa and then ndisifake phantsi kwemithi njengoba besithethela phandle ke uye wabuyela apha endlini ebhabhayisa kwabantu balapha endlini amazwi wakho okugqibela uzikhali uye wathi ngoku ndiyahamba andiphinde ndimhluphe ekuseni siye safowunelwa kuthiwa basiphuthume esibhedlele kukhona ingxaki eyenzekileyo kuba lo mama walo mntana wentombazane bengumama ebendikhonza naye ndivele nayiqonda uba ikhona ingxaki so siye saphuthuma esibhedlele ekuseni ngoko and then laa mama wabe seyisithathe eteksi renki sisiya phaa esibhedlele xa sifika kwelo mntana wentombazane icala u-unconscious but iyabonakala iyarikhabarisha xa sifika kweli lakhe usekula bhedi yeambulensi kuthiwa uzanyile uzanyiwe uleqiswa protistiri but ke kwabonakala uba uyohlulakala apha endleleni so wabuyiswa so le moto le accident yenzeke ngasepolice station esangane yigolf behamba ngegolf emhlophe le golf itshayise ilimile le golf yabo apha kubus stop le taxi yabo le taxi ye-staff taxi itshayise ngqo apha kuye ebheke so akazukwazi uphinda be-right the more bezama umphefumlisa the more igazi liyanyuka lisize engqondweni and ingqondo yakhe ayisangeni i-ECG siyofana uba ke iphelele phambi nawo ungabela mhlobo wabongile mhlale ngaphambili sifana uba ubize izithethe ezibini esomsebenzi ukanguye nomuntu kwakuze umsebenzi ugqibile ke amazwi wami endizawabeka ngawoni udafeti udafeti ufikela ngamadoda azokubika athe ekufikeni kwakhe ke la madoda angqunga kathetha wathi udafeti ubona ngaba unyana wam ubhubhile ndixelelile amxelela ke la madoda athi unyana wakho ubhubhile wathi ke uDavide ndinikeni amanzi sele nindinike ukudla ngidle ngoba yena undulukile akawuphinda abuye sithi ke ngoku abawuya kuye kunjalo lapha kwabongile ke masingamkhalelini ngoba ukufa oku kwasekwa nguThixo engazange asekele umuntu uthile ke esekele lonke ihlabathi ngoba ukufa oku kuzafika mnyango ngamnyango
Amen ke osaqolo mayibe nathi. Wo. Yathe thuba sibulise. Amen ke osaqolo mayibe nathi. Wo. Yathe thuba sibulise. Security